Kembali lagi di Thailand Channel dan hari ini aku ada saudaraku namanya Kaisa Kencang. Kita bakal squishy collection, so let's get started. Dan yang kedua, yang aku ada cakaran yang kecil ini. Aku punya eyebrow orange. Oh, nonton. Aku Ikut ke bawah eta teh. Next yang aku ada emoticon cream bun. Ini slow banget. Next, aku punya ini buat letaknya buat aku ada buat boneka Lakuma donat. Next, aku Pinky Tiger slow banget. Next, dan aku punya next eyebrow strawberry. Next, aku punya aku boneka Lakuma. Boneka Lakuma banana. Next, roti tawar. Aku ada ice cream, coklat. Next, aku punya ini ice cream. Next, ada Hello Kitty aku. Next, aku punya coklat. Next, aku ada ibu tolong. Aku ada cream puff. Next, jangan lupa like, share, dan subscribe. Tapi sorry kalau ada adik ini karena ini masih kecil.